Skabosio ebikor bya banyanyimbo gutumika chinguru gwetania ekerango gusema minchaneri chiko anana mono chingaki abantu bakorobekana nigo bigendrete kwimukia ebirengerero na kugikero akorwa chinsemo imeyense ya Kenya kurase county ya Nyamira ritkorera nigo musasirote monene we parish ya Rangenyo Fata Bernard Nyangeri arure ebirengerero byanye nakubolya bali bakorobekana babe maiso nabo batige chibura buru ko babatayoreru nabo igo batige gosaria enibo ere yabanyene Nyangeri nigo akwaneire ogoitwa kumworoke nabo igo rengo mu blogger Albert Ojwang nabo igo asa akwaneire okorasa kumonchorera kariuki nakubore serikali kwanguya obotuki igoroye bikore by'abanyanyimbo gotumika chinguru gwetania ekerango fatuke digisemba no robotiro kobwatia ebikorwa by'abanyanyimbo gutumia chinguru maminja yerichiko ase okurumbekana kw'abantu nigo kogendrete kogikeriwa korwase chinsemo ao abana bakibakorobekana ande onse no Nairobi no engusigaiga batasarikende batige barobekana yakwani yakiyabo asa abana baraswa serikali nyagosa eiro ichukumu emanyobo baina bwabo ebyane bikwana mana mbibwate right chichani siech naende kichiko boria karo korigereria nekene karo kagero muntu itiru muntu yo gaitwa na basikali kageronye eoda yarenge no muntu abwatware tu police tainga arekore tu police aitu arekore tu police ekina kya ekegambwe talibuya onde bwensi gokwa okoba yekera Rusia songo noye osasanga kebirengererio wetera sikingira ao kurase county ya Nyamira umusasiroti omanene we parish ya Rangenyo Fata Bernard Nyangeri uboririe baria bakurumbekana babe abatohereru batige chibura buru ababono tokorombekana koro kyoboro tobwate meyaito na bali bande bagusanga na mono maneke waliyereke ababono abande bakoro kwa Gen Z ekegolieke ntogwenete tunyolenga ntobwato busibole bogo kwane kitotagete nyenkera toyiwete na kumanya abandi muna toyiwete lakini busibole mboyo botabwati kimbebe igo akwanire ayaiga kubwatekana no gukwa kwa Albert Ojwang no kuraswa kwa monjuriria Bonvez Mwangi Kariuki wono okuwo Ojwang nje bunando jenga umuyiko yeto kwa abantu murembe mbaka litukoliriya aba muiti baye baranyorekana ya abanyanyimba banene bonsi bako biserera manganaye barahumbali woja kwakani mbavuga ati bana mbavuga ati family bebira mali kama chenu ali abantu bali bamwegendenya sawa teba asege tabgiyo kunganya 2 verse ya 5 ngote beri ntinya sawa monne bwelise emiliyawo onsa simenke buyeka lakini ndo kwenda isiko ya wakwenda isiko ya binyero buna inke nigo nko abana egesusuro okoba yama mocho yabayibuli babo boikeki yareki ya 3 no nyine ya 4 umusasiroti Bernard Nyangeri boigo buririe serikali koa abasae abaiga chinguru erio wasiori amanganaria abisekanete ya serikali kali monoko yaba kumainerere ngo bagosoka isiko keri barera buna bayiwete bono batebi ngaremereri amangana na chabuya mangana ina barabeta babuya boneka golieke manyeke neke golikie abantu basomete babwato manyo bonene gweta so bale kwa igubusubole igobwale gocha gotokonya mono okobango kutokonya barengi kugenda ukime mono yamangana ari bisirero hingo ripotera getembe korase parish eyeiga ya Rangenyo egotoka ewodi ya Nyamaya ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Njefa Tigad Isemba